Ok, después de haber visto algunos clips de mis vuelos de FPV, quiero contarles mi experiencia de cómo ha sido estar ya volando el Avatar 2 durante un mes, y de por sí llevo 6 meses ya volando desde el simulador. Así que les quiero compartir esta experiencia. Si estás aquí debe ser porque de alguna manera te gusta el FPV, y déjenme decirle que es algo increíble. Así que les voy a compartir mi experiencia desde el inicio hasta las últimas tomas que vi. Primero, el por qué me interesó el FPV. En realidad yo estaba viendo, scrolleando como todo el mundo en Instagram, hasta que me encontré con algunos videos de cómo hacían volar el dron por montañas, por paisajes increíbles, y me voló la cabeza ver eso porque quise saber cómo lo hacían, y era por medio de un dron FPV. Los drones normales son estabilizados, no pueden hacer eso, entonces era algo súper diferente a lo que yo estaba acostumbrado a ver y me llamó muchísimo la atención. Entonces desde ahí yo dije, tengo que saber cómo se hacen esas tomas, y empecé a ver que eran con drones de FPV, empecé a ver quiénes los volaban, y desde allí empezó mi gusto por querer entrar a ese mundo. Y justamente eso creo que es lo que te da el FPV, en diferencia a las cámaras normales o inclusive a los drones estabilizados. Yo siento que el FPV te da mayor adrenalina, te da miedo, tú sabes que puedes sacar tomas increíbles y también sabes que puede ser que no regrese tu dron. Entonces toda esa sensación de sentimientos, de emociones, de todo eso, yo siento que es como hacer un deporte extremo básicamente el dron FPV. Tú el dron estabilizado lo vuelas, puedes estar tranquilo, sabes que tienes los sensores, sabes que tienes todo y lo bajas. Con el FPV no, al menos si lo vuelas en manual, en alto, como se debería volar para sentir todo eso que les digo, es un mar de sensaciones, porque sabes que puedes sacar una toma increíble, como también puedes perder tu dron y tal vez ni recuperar los archivos, que es algo que nos pasó en República Dominicana. Lo segundo es que por qué compré el Avatar 2. En realidad yo no sabía bien por qué dron irme. Lo más caro de comprar en realidad son las gafas donde quiera que vayan es lo más caro. Mi amigo el Juancho, que lo conocí en Turquía, él es un loco para los drones y él empezó con el Avatar 2, entonces me dijo que como para empezar está bien el Avatar 2, y en cierto punto he visto que sí. Te ayuda si es que pierdes señal con las gafas. Si pierdes señal, tiene el Return to Home, entonces va a regresar solito a donde lo despegaste. Para despegarlo o aterrizarlo también tiene una pequeña asistencia, porque puedes ponerlo en normal. Entonces básicamente lo que va a hacer es dejarlo un poco más estable al dron y tú acercarte y agarrarlo tranquilamente. Y el tiempo de vuelo también es mayor a los otros drones. Entonces sí, para empezar, yo me fui por el Avatar 2 y no por otros drones, aunque en realidad ahorita ya estoy queriendo dar el paso a otro, pero el Avatar 2 está súper bien para empezar. Y lo único que pensaba antes de comprarlo fue de que estaba en promoción y que no podía dejar pasar esa oportunidad, y de que no quería estrellarlo tan rápido. Pero de verdad que las expectativas que le tenía son bastantes, y en realidad sí, las he logrado cumplir, porque a la final también depende mucho de la persona que vuela, del piloto básicamente. Y para eso tienes que practicar, y aquí es donde entra el simulador. Como les dije antes, yo había entrado al simulador desde hace muchísimo tiempo, meses. Inclusive antes de ir al Filmmaking Workshop, yo ya sabía que eran los FPV y me interesó, pero yo me descargué un simulador porque vi más o menos cómo funcionaba desde videos. Empecé a ver, entonces me descargué un simulador y empecé a practicar primero con un control que yo tenía como de Xbox. A la final nada, con el control de Xbox me iba mal, no podía arrancar bien, me chocaba muy rápido, fatal. Básicamente dije, esto no es para mí, y lo dejé ahí botado. Y en el Filmmaking Workshop el Juancho me prestó su control, básicamente uno como estos, y con esto yo empecé a probar el simulador que tenían ahí. Y me enamoré de volar drones en el simulador, me encantó volar. Ahí me prestaba Juan casi siempre su control y empecé a practicar bastante allá en Turquía. Estuve practicando en el simulador como 6 meses antes de tener el dron, y todavía lo sigo practicando cada noche que puedo. Y lo más difícil que se me hizo al inicio fue más o menos entender cómo funciona todo, porque en tú, si subes una palanca, das potencia, pero con la otra inclinas, y la inclinación hace que vayas a la derecha, izquierda, pero si quieres rotar tienes que rotar el otro. Entonces absolutamente eso, la coordinación de todo eso para hacer los movimientos es lo que más me costó. Bueno, no me costó, sino lo que más quise entender al inicio. Por suerte nunca me despeché, supe que yo podía hacerlo. Es más, me propuse yo en un año, desde que le conocí al Juan, en un año poder volar los drones, y nos vamos a volver a ver en unos meses más adelante. Entonces ahí espero ya ni siquiera tener solo el Avatar, sino tener un Pavo 20 Pro tal vez, y empezarlo a volar y entender más todo esto. Y aquí hay algo clave que les puedo decir con el simulador: ir rápido a veces es más fácil que ir lento.
practiquen ir lento, porque yo cuando empecé a ir un poco más lento, créanme que les da la mayor satisfacción después de estar practicando horas o haciendo dives o cosas así. Pasar del simulador a pasar a la vida real, o sea, de verdad sí te da una sensación súper chévere. Así que sí, yo creo que por esa razón me gustó tanto el FPV y por eso también tenía que intentarlo. Pero nada, me queda seguir practicando. Yo la verdad les recomiendo full un Avatar 2 como para empezar, está bien. Y sáquenle el mayor provecho y no tengan miedo de volarlo. A la final lo van a chocar, es inevitable, pero de ahí se aprende, o sea, de ahí se aprende. La verdad me han dicho que es un gusto muy caro. Y claro que sí, si pierdes drones y tienes que comprar otros, a la final vale la pena. Me encanta salir de mi zona de confort y creo que esto como audiovisual de verdad te hace salir de tu zona de confort a cada momento. Y cada vuelo es diferente, así que todo el tiempo uno se vuelve adicto a esto. Todo el tiempo está generando dopamina en el cerebro con esto de aquí. Esta fue mi experiencia en el FPV. Te recomiendo que te compres filtros de ND, que lo vueles un montón y disfruta mucho cada vuelo que tienes. De verdad pueden salir tomas increíbles. Las tomas que hace el Juancho. El siguiente dron que me compre tiene que ser un dron como 5 pulgadas, como para mandarlo y hacer unas cosas más locas y dementes. Por mientras voy a seguir practicando con mi Avatar 2, que está bien, pero sí siento que me hace falta un poquito más. Para empezar, increíble el Avatar 2. Se los recomiendo un montón. Ahora para mí sigue practicar y algún momento llegar a ser eso que dije. Así que nos vemos en el próximo video. Si les gustó este video, pues podemos hacer algo más técnico hablando del FPV como tal. Quería que sea mucho de mi experiencia y de lo que yo siento al volar, y a ver si se animan y por ahí explicar un par de cositas que pueden ser. Pero dejen abajo en los comentarios, denle un like, compartan. Y ya que vamos a tratar de sacar videos más seguidos. Sé que siempre digo esto, pero es difícil. Y si veo apoyo, pues me motiva más, ¿no? Entonces, eso, amiguitos. Nos vemos. Síganme, por favor. Suscríbanse.